a fi Tegan Rees a heddiw fi yn yr Eisteddfod. Mae nhw newydd cyhoeddi bod Eisteddfod 2024 yn Pontypridd, Rhondda Cynon Taff, my home turf. Felly, fi eisiau gwybod beth mae pobl yn yr Eisteddfod yn gwybod am Rhondda Cynon Taff. Gwir neu gai, mae camau Sir Tom Jones yn dod o Rhondda Cynon Taff. Gwir. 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 Gai. Gwir neu gai, mae 10% o Rhondda Cynon Taff yn siarad Cymraeg. Ia, cywir. Na, gai. Yma? Ie, 20%. Gwir? Gwir. Gwir neu gai, y tro diwetha fydd Eisteddfod cael ei chynnal yn y Rhondda Cynon Taff oedd yn y 50au. Gwir. Gwir. A dyma fi nawr mynd i gyfweld â Helen Prosser, cadeirydd Pwyllgor gwaith Eisteddfod 2024. Sut ydych chi'n meddwl fydd yr Eisteddfod yn Ponty yn dod yn troi allan fel? Ti'n meddwl bydd yn alright? Dwi'n meddwl bydd e'n wych. Fyddwn ni ddim yn y swydd ma, so ni ddim yn meddwl ni. Mae'n gymaint o gyfle i ni yn yr ardal i roi'r Gymraeg ar frig yr agenda, i gyrraedd pobl ddi-Gymraeg, ond hefyd i gyrraedd y cenedlaethau yna fi'n credu sydd wedi cael addysg Gymraeg i ddweud, come on, mae gyda ni wyl fywiog fan hyn. Dewch yn ôl at y Gymraeg. Mae yn y flwyddyn prysur o flaen Helen a'r tîm er mwyn sicrhau bod yr Eisteddfod yn dod nôl i Rhondda.